bono nabo gosaba gotera otagete gwetire 0728282332 ekiageke Mugusi TV eso kwegokia na kwimanya amatera yegekoro. Mauga sense tuse weto gibito buate asama wakaito ayenga bosa kurende gente kenene Yesu nari meya twara chini bochiense igogo kujitiga kurende gente kenene tigato mwene Yesu yato konya temanya bantu bugimani goboro Nyabantu imani oboroke ukwase Yesu imagwaito babuya ale namoyo ekerago chatenge ale namoyo ekerago chato chingamonere ela maua ngene sija ela maua ngene sija imagwaito babuya Yesu imagwaito babuya Nyabantu mawaito boroke ukwase Yesu mawaito babuya ale namoyo kerago chatenge ale namoyo kerago chato chingamonere ena maua ngene sija ena maua ngene sija ogi mawaito twabatia Yesu ogi mawaito twabatia Yesu burene Ti